Batang berita malam tu. Premier Sarawak meri basa ke penudi ngagai niang Datuk Mutang. Indu misi diperansang nampung pelajar tinggi nyadi pakar. Sukma 2024, 800 atlet enggau pegawai begelumu di Mukah. Lebih 2000 penyereta ari mayuh menua ngambi bagi SHL Samarahan Marathon. Program Tiub X ulih nempa orang dagang nembiak Sarawak. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Berita Nuka Sebagi Iban. Ngepunka berita malam tu enggau Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg datai meri basa ke penudi ngagai niang Senator Datuk Mutang Tagal di Gerija Sidang Injil Borneo, SIB, Jalai Padang Bilun, Miri ditu kena Hari Minggu. Penatai Premier Sarawak enggau bini, Puan Sri Datuk Amar Hajah Jumani Tun Tuanku Bujang, urung pukul satu ngalih hari nya mega disempulang tiga sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugembas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian. Sama datai meri basa ke penudi ngagai niang iya nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, bala Menteri Kabinet Sarawak sereta temuai dibebasa ke bukai. Dulu ari nya, tubuh niang Yang di-Pertua Dewan Negara nya datai enggau likun ba Padang Bilun Miri chun pukul 10.40 minit pagi ngena bilun khas Soldadu Langit Diraja Malaysia, TUDM, ari Pangkalan Langit Subang. Seraya kena Hari Satu, pengawa pesembiang deka diatur di Gerija SIB Canada Hill, Miri berengkah ari pukul semilan pagi sebedau pengawa nanam niang diatur di Tanah Pendam SIB Lambir Miri. Lebuh dirandau pemberita, apai niang Dato Mutang bisi meri terima kasih ngagai semua orang ke datai meri basa ke penudi ngagai niang. Niang beumur 70 taun nya madam ke seput di Palan Tungkul Atau menua IJN pukul 11.46 minit pagi kena Hari Lima. Udah nya pasal bala indu misi di Sarawak diperansang nampung pelajar tinggi ngambi ulih nyadi pakar dalam profesyen nya. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian ngasak bala indu misi ngambi diploma nyadi indu misi Master Degree enggau PhD dikena nambahka penemu profesyen indu misi. Ku iya, kandang 10 taun deka datai, industri perubat deka jampat revolusyen lalu pakar perubat deka ulih ngubat mayuh bangsa penyakit. There are disease that we never have a chance to cure, it will be cured. And why? Because of AI and genetics. Iya bejaku munyi nya ba Seminar Pemansang Profesyen Indu Misi 2024 serimbai ngintu Hari Indu Misi Sedunia, PKB Kuching, di Muzium Budaya Borneo ditu kena Hari Minggu. Datuk Amar Doktor Sim madah baru bala indu misi di Sarawak patut nemu pekara nya laban suba ubat semina diberi bepelasarka penyampau tauka dos. In the future, we we said no, this ubat based on genetic, this person is not suitable. So you must have that knowledge already. It's coming very fast, and in Sarawak, even in jungle of Borneo, we want to be there. Yeah, and we can be there. And I encourage you to keep out in the knowledge, involved in research, do your master, do your PhD. Nitihka penerang sepenyampau 200 indu ari selampur Sarawak udah ngulu seminar enggau ngintu ari enggau tuju ngenang jasa indu misi ke gawa di sepital tauka di klinik. Nguing ngagai berita di Mukah, dipelaba 800 atlet enggau pegawai ari selampur menua deka begelumu di Mukah maya pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 ila. Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, tiga bansa lumba enggau main iya nya main bul, bola jaring enggau judo deka dipekit di Mukah ke nyediaka 20 midul. Ku iya ari sukut pengawa nyediaka perengkaguna enggau venue ungkup keketiga main enggau lumba nya perati ke patut udah diberi. Fizikal, ketahanan dari segi apa nama, kemahiran, dari skills mereka dan juga semangat juang ini, ketahanan, resilience mereka juga mesti diberi tumpuan. Dan kita juga ya telah hantar atlet kita bukan saja untuk memberi exposure di peringkat negeri, malah di peringkat luar negeri juga untuk memberi pendedahan dan juga memberi pengalaman kepada mereka sebagai persiapan untuk temasya Sukma dan Para Sukma ini. Ia biar kemudiannya lebuh diranda pemerintah pengudah menjadi ke program Pelanda Baton Sukma ke-21 Sarawak 2024 dengan bagi menua Mukah di Dataran Pehin, Setia Raja Mukah kena hari Minggu. Datuk Seri Fatimah Madah Baru, Sarawak bisi mission ke nyata ngau rasiang jadi champion besar Sukma ngau Para Sukma ba edition sekali tu. Seperti yang saya katakan tadi untuk Sukma, the last time, kali terakhir kita menjadi champion adalah 30 tahun yang lalu, 1994, dan untuk Para Sukma kita telah menjadi juara tahun demi tahun untuk ke-13 kali, tapi di acara Para Sukma di Kuala Lumpur baru 2 tahun lepas ya. Sebelum itu untuk Para Sukma kita kalah oleh Sabah. Ya, for the first time kita melihat negeri lain yang menjadi juara. Jadi kita mempunyai satu misi yang sangat jelas dan iltizam yang sangat tinggi untuk menjadi champion kali ini. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation ke mega Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024 Dato' Hii Chang Kee, Kaban Kunsil Negeri ADUN Balingian Abdul Yakub RB ngau Residen bagi Menua Mukah Kueh Lei Poh, Sekretari Politik Premier Sarawak Faridah Osman Adenan, Pemangku Pegawai Pelilih Mukah Pelizban Ahib serta temuai bukai. Udahnya berita ari Kota Samarahan. Lebih 2,000 penyerta ari mayuh menua ngambil bagi HSL Samarahan Marathon ke diatur Hok Seng Lee. HSL bergulai dengan City Joggers Club serta Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS. Antara menua ke ngambil bagi nyengkaum Singapura, Brunei, Afrika, Kelimpah Semenanjung Malaysia engau Sarawak empu. Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah program maraton udah diperanbuk ngambil di pasuk dalam taga serakup maraton ngau lumba betakah endur antarabangsa AIMS. Harapan saya kepada pihak penganjur mungkin boleh memohon untuk acara ini dimasukkan dalam Association of International Marathon ataupun AIM supaya ia lebih terkenal bukan saja di Sarawak tapi seluruh dunia. Kerana pada masa ini untuk Sarawak kita ada dua acara maraton yang sudah diberi pengiktirafan oleh AIM, iaitu Maraton Kuching dan Maraton Miri. Maraton Samarahan ini saya percaya kalau diangkat ya boleh diterima kerana saya dapat melihat penganjurannya cukup teratur sekali dan sambutan daripada peminat-peminat larian jauh ini cukup baik sekali. Jadi Ia biaku munyinya lebuh diranda pemberita temu pengawak nyuak ke perais Maraton Samarahan ke diatur di La Promenade Mall, Kota Samarahan kena hari Minggu. Tiga kategori dipekiat ngau takah 10 km, 20 km engau 42 km kenyedia semua peraya sepenyampau RM60,000. Seraya berita kepenudi pasal program Tunas Orang Dagang Nembiak Bumi Putra Tiup Exxon Sarawak oleh nempak mayu hagi orang dagang Nembiak Bumi Putra ke oleh bersemakiah di negeri itu. Nyak megak dekat munas ke penyerata komuniti bak sekedak meno ulu nengah pengawak nyedia ke peluang kerja ngagai peranak dia. Sapit Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Dr. Ripin Lamat Madah, program tiupnya nang ditemu bala Nembiak Bumi Putra, kelebih lagi di Sarawak ngau Sabah laban programnya nyedia ke latihnya di orang dagang kecukup ngau geran ngepuan kedagang manggai RM15,000. Setakat ini kita dimaklumkan di bawah program TUBE ini sudah hampir 800 orang eh, anak-anak Sarawak. iaitu dari tahun 2014 hinggakah ke 2024. Mereka yang memohon adalah 270 orang. Ya, begitu ramai ya, 270 orang, tetapi selepas dibuat tapisan, semua yang dipanggil hari ini adalah 115 dan mereka telah berkampung di sini selama seminggu. Apa 8 hari 7 malam. Ha, macam tu. Belajar dari segi peringkat awal asas perniagaan. Dan inilah menyasarkan kepada wawasan YAB Premier untuk melahirkan lebih ramai ya, usahawan muda di Sarawak yang lebih kepada teknopreneur, iaitu menggunakan teknologi seperti ekonomi digital, e-commerce dan lain lagi. Jadi kita nak lahirkan usahawan Sarawak yang berdaya saing dan boleh lebih berkembang di masa yang akan datang. Ia biar kemudiannya lebuh diranda pemerintah pengudah berjadi ke pengawak berjadi nutup program Tube X Zone Sarawak di Dewan Santubong Kompleks CIDB itu kena hari Minggu. Ia mada baru Upis Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemasang Orang Dagang Sarawak Mindset merik perhati kesama ngau seluruh siang gawak begulai ngau kunsil pengawak dagang mit ngau jelan pemesai Malaysia SME Core Malaysia dalam ngemujur ke program pakainya. Program Tube X Zone Sarawak tembu engau penyerta 115 nembiak Bumi Putra ari wilayah Sarawak. Programnya di atau SME Core Malaysia ngau tuju merangsang rebak nembiak ke patut ngambil ngawal diri bak pengawak dagang. Semadatai Sapi Tuai Pegawai Eksekutif Polisi Engau Penyeraris SME Corporation Malaysia Muhammad Ritaudin Makib, Direktur SME Corporation Malaysia Pampang Upis Wilayah Sarawak Julius Christine Poli engau pengelica kanan UITM kenyadi tuai koordinator program Tube ke-10 Profesor Matya Dr. Mahazir Ismail. Dekat tu dulu Bulletin Ukas Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Ngujung ke berita malam tu, engau mendak pengawak Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg ke datai meri basa ke penudi ngagai niang Senator Datuk Mutang Tagal di Gereja Sidang Injil Borneo SIB, Jalai Padang Bilun, Miri Ditu kena hari Minggu. Ukas #SaluranInformasiRakyat.